Ja, det är för att det är bra väder. Ja, det är bra på vårtjänster. Ja. Det är gamla andra av allt där. Är det? Ja, det är inte mer. Den är jättefin också. Åh. När han har så sele, han ser ut exakt som Reis, eller hur? Ja. De två, Afrikan Ridgeback, eller? De två bruna. Den är min favorit. Ja. Evet. Biz buradan dağa çıkıyoruz. Bigortil Beriyet. Точка. Koş. Hoppas det kommer inte människor. Ja. Her yer buz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videolarımıza like ve yorum atarak desteklerinizi bekliyoruz.
Han ska ramla nu, kolla. 1, 2. Nej. Aha, det är inte is. Kolla här nu. Ja, den svansen, det... Kom, Fenix. Hoppas det fyller inga människor som de skjuter. Nej, vi står vid halvsätten människor där uppe. Bu yol kayak merkezine çıkıyor arkadaşlar. Burası da atış poligonu. İnşallah vurmazlar bizi. Hoppas de skjuter inte oss. Eller tänk om de tänker någon. Där. Hoppas de skjuter inte oss. Woho! Hallå! Ja. Det är första gången jag går härifrån. Ja, man kan gå upp och springa. Det var långa steg. Aha. Med hunden. Ja. Men jag vet, det var våran hund där. Det finns någonting där. Där håller den. Ja. Där, kolla. Ja, Ja. Oj. Jag skulle ramla nästan. Och det gick slow motion.
Ja, det är bara att ta någon sten här så. Ja, det är perfekt. Buraya gel. Doçka. Puma. Gel buraya. Gel. Doçka. Gel buraya hadi. Gel oğlum. Gel. Gel. Puma. Kom da. Doçka gel buraya. Nej, de är här uppe. Det är som en gasell. Hon küçük. Hon Jättesmidig. Uf. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Tekrardan hatırlatayım. Kanalımız 500 aboneye ulaşınca ben ve Doçka hakkında sizlere kısa bir bilgi vereceğiz. Sonra kanalımız 1000 abone olunca canlı yayında sizlerle tanışacağız. Allah nasip ederse. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.
Videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Fint här. Det är bra om man släpper dem också. Hit! Ser. Där. Phoenix, hit! Jag tror hon ser inte oss. Hit! Phoenix, hit! Phoenix! Phoenix geyiğin peşine gitti arkadaşlar. Biz de şimdi onun peşine gidiyoruz inşallah. Of be, ıslık falan çaldı. Çağırdı da bakalım. İnşallah duyar da geri gelir. Bakalım nerede? Phoenix! Phoenix! Şimdi işin kötüsü orada insanlar kayak yapıyor. Görürseler bu sefer sıkıntı, reklam yani. Phoenix! Onlar burada kayak yapıyor arkadaşlar, bakın. Şimdi sıkıntı olur oraya kaçıp gitmesi. Phoenix geldi arkadaşlar. Stanna. Her. Eşek seni. Hon började se. Ja. Точка.
Nej, för det är inte halvt längre. Det tycker jag. Bravo Doşka. Arkadaşlar biz şimdi videoyu burada sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzde.